Apay nga mademdingdinggen ti bagbaga ni Apong ta kiniam? Sika, nakaub-ubiganka pay lang, nakatangtangsitka. Ana, sungbatam ni manangmo, tattay, naglaingka sumungbat. Kuribot na di nagpalpalimusan, badin ekkat ti bangsit na di, ah. Intong, dawan bagak. Ania diay, Apong? Apay kastaka, sobra met tangsitmo, nagubinganka pay lang. Bigbigat, kasta kayo man kaniakon. Idi ubingak, madiak met kasta, ammok met gumalang ti maysa nga tao. Kasi kayo, ah, sabaliak met. Damagek man kaniam, no sayaat mo lang ti ar-aramidem. Apay, ania man ti nagbasolak kaniayon? Ay, nagpalimos di naminsan, apay kasdiayka kaniana. Kanya dakes nga imbagak ya, awan met, di ba? Tumawdawat la ti tulong, nagadu met ti bagbagam kanianan. Kagpayso met, na nabangsit suna. Nabanglo man no nabangsit, madimo dapat imbaga kaniana, adiay. Ku, basolko man garuden, a. Talaga nga basolmo. Wen lattan, ta kayo man langanen. Apay, papanamon, madim sa kayat mabagbagaan. No dimo kayat dumngeg kaniak, ni manangmo ti bala kaniamon. Halika na. Yo! Pok. Apay, Apong, nagpasyar kayo met? Naku, maibagak kaniam. Ania diay, Apong? Ay, adingmo nga Bintong, Apok. O, apay ni Bintong manen, Apong? Sabali ugalinan, sobra met kinatangsitnan. Ket bagbagaan nga, Apong, tagnakem. Uray kasano pinagbagbagak kaniana, Apok, dina met dengdenggen. Ket adinna basuna tatta, Apong? Adda balay suna, Apok. Mapilitna la ti kayatna. Isu nga immayak ditoy, ta bareng sika ti denggenna. Ah, kasdiay, Apong. Sige, inta ngarud idiay ta siak ti mangkatungtong kaniana. Dapat maammuan ni baka toy. Sige, Apok, inta ngaruden. Ni, mayat sa ti nga kanta, ah. Ti ayat ti maysa nga baak, nasamsam-it pangimasmin. Kasla sabong nga agukrad ti bulan ti Abril. Yan. Ay, Apo. Ni, ito man ina. Umutang ka rin naman. Di ka naman nagbayad. Paiyak-iyak ka pa. Di ka naman nag... Hoy, kami ta, Andres. Tay baka kaniam, napintas daytoy. Napintas, kunam manen. Damdama, kalokuan manatan. Wen baak, napintas, ni Bintong gamin. Oh, apay ni Bintong, Andres? Napan gamin ay apong ni bakutko, di balay. Pulpulongna ni Bintong. Apay nagipulong, Andres? Kay kinabastosna siguro, baak. Naspak a ngarud ni Bintong. Wen a, baak. Apantak idi balayna ni Apong Mutubey. Ania kuenta diay, Andres? Apantak ita no kasano da untan ni Bintong ni baketko. Apay napan idiay ni Tigre, Andres? Wen baak, nagpakadua ay Apong Mutubey, apan naggirrayon ni Bintongen. Data man ti mayat, inta agbuya ti girra, Andres. Wen, intan baak, ta marugianan tay palabasen. Wen, maymayat, Andres, no marugianan ta. Ta ngaruden, baka nagrugin. Partakam. Katil ti agongko. No siak garud, ti kimmotko ni naggatel. Inyan, siak latta ti makitkitana di nalakayen. Nagkasangan, Jards. Partakam, Apo, kataubing, napudot. Bintong, Bintong. Ni apay, awan mo isuna ditoy. Ta makitan diay likud, Apok. Sadiay isuna ni Apok, pakpakan ti bibi. Sige, inta, sige, Apong. Hoy, Bintong! Damam ti bagak! Apay, manang? Apay nga madimdingdinggen ti bagbaga ni Apong ta kaniam? Sika, nakaubiganka pay lang, nakatangtangsitka. Ana, sungbatam ni manangmo. Tattay, naglaingka sumungbat. Hey, partsita ni Pak. Kita pay la aglemmeng. Ni, nangrugin sa met ti pabuyan, Andres. Isu pay a, Pak. Madi ta narugianen. Buyayenta latta, maymayat di katingaannata, bakbakan. Isu pay a. Nagpangsit met ti nagpuestantan. Kulongan sa met ti baboy atoy. No madin baliwanna ta kasta nga ugalim, adu ti makaapam. Adeng, pangngaasi, magbaliwkan. Madi nga nasayaat ta kasta nga aramidmo. Apok, no agbalin, diay pay lang balayyo ni Bentong. Wow, nasayaat pay, Apong, ta kitak man ti laingna. Oh, alakad, Bak. Kumilaw ay kita ni Bentong unay. Bakbakan atoyen. Sige, ratratemon, tigre. Ipaturaymo, di la umasok ta ngiwatmo kay. Sige, Apok, dika pay lang ayan da manangmo. Dika pay lang mambalay, tagnakemka man. Nagmayat la ketdi ti agbuya ti geran, Bak. Isu pay, Andres, exciting. Sige, ratratem pay! Ni Apok, ni Bak ken Andres adi ni. Ay, wen, Apong. Apay naman ti kuakuanda ditoyen? Kaya ammomon a, agaramidda man ti kalokuanen. Hoy! Sika nga dua! Ukis ti sabam, Bak, nakapigpigsanto met ta ngiwatmo, nangnangda ta tuloy. Ti ma-excite na ngarud, Andres. Agbayat agbuya ni. Hoy! Sikayo! Makayo man ditoy! Bak. Andres. Taray! Ukis ti sabadan, nagtaraydan! Talaga surdo ni lakaymo ken ni Bak, Apok. Isu pay a, Apong, makaawid lang diay balay ni lakayko, kitak man ti laingna. No agkaduada ni Bak, awan nasayaat nga aramidenda. Adi talaga nga Bak, iramanna ti kalokuan ni lakayko. Isu pay a, ammom ay nagpalimos di naminsan ditoy, nalada pay nangabakanna. Ana, agpayso ata, Apong? Wen, Apok, bagana nagpalimos ditoy. Talaga nga awan ti nasayaat nga aramidenda dagidi nga dua. Di la naasi diay baron, Apok, naibusan pay gatangna kanenna. Sige, siak bahala kaniada, Apong. Sige, Apok. Ana, Bentong, ala magigamitmon, ta sumurotka ken ni manangmon. Siak bahala ken ni Bentongan, Apong. Sige, Apok. Pasensiakan a. Awan sabali nga asigakon eh. Awan a diay, Apong. Ne, arta ni Bentongan ni, Apok. Sige, Apong. Inkamin. Bentong, intan. Galuadkayo, Apok. Sapay la koma ta agbaliw ni Bentong.